Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, simbe tiang pelungguh pelinggih masih tanugerah isiq Deside Allah sehat wal afiat, dibanding keluarga saq menyesal ndeq mauq siq selesaikan ibadah bulan suci Ramadan, mangkin leq Kerangkeng, leq Bila Kedit, leq Telaga Waru, taoq naraq saq ninggal nike, saq dateng rubin. Laguq ie leq tiang, kalau lamun jam 10 pemakaman, dendeq biar tiang dateng leq tiang. Tiang pedem jam 10. Turun tengaji terus beduha, selesai nike tiang tindoq wah terus. Baris kembang sohor tiang ngase. Lamun ndeq temakaman jam 3 atau jam pire ndeq tiang mauq napi arene melaksanakan salat jenazah. Dengan nike mudah-mudahanlah tiang pelungguh pelinggih adeq sampai tuntas bae bulan suci Ramadan niki tetep sehat, tetep seger, tetep senyum, tetep berbahagia diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike selenten lanjut silaq tebaca Ummul Kitab juluq, maraq mbe biase teminta syafaat jok Kanjeng Baginda Nabi, kedua kali kepada guru-guru tiang pelungguh, ketelu kali terhadap inaq amaqte, papuq baloqte, semeton jarinte, siapapun yang telah masuk ke dalam alam kubur, alam barzah, mudah-mudahan Allah ngicanin di tempat yang seindah-indahnya. Ketika silaq temulai dengan minta syafaat kepada Nabi dengan ucapan ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Syai'un lillah, al-Fatihah. Si kedua kali anu leq seluruh guru-guru tiang pelungguh pelinggih. Guru si paling pertame, Bapak Ibu, inaqte gurunte pertame. Gurunte kedue, bapaqte. Guru ketelu saq ajah ite alif batas e, alif bawa i, saq ajah ite alif bate, saq ajah ite nike guru ketelu. Guru keempat, saq sempat pelungguh belajar masailah, soal jika ditanyai orang kita, saq ajah ite pire rukun Islam, pire rukun iman, lueq dengan Islam ndeq tao rukun Islam. Nggih, lain ndeq mekaq dengan tiang 20 dengan 23. Niki ngaji tiang ajah satu bulan suntuk nike. Ibu mana dokter bilangan bilangan. Nggih, sampai kene melaksanaan ibadah haji, bekaling jaq rukun haji, syarat sah haji kene tao, rukun Islam daraq pade tao. Nike, tabarakallah, mawinan nike, itulah guru-guru silsilah guru-guru tiang pelungguh pelinggih. Sehingga tetao yang terakhir, guru saq ajah ite mbe syariah, mbe thariqah, mbe haqiqah, mbe makrifat. Malik. Nikilah guru pelungguh pelinggih tiang mawinan nike, mudah-mudahan beliau-beliau niki akan diizinkan oleh Allah nanti juga untuk memberikan kita pertolongan di hari kiamat dengan ucapan Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim. Siq ketelu kali aning leq seluruh keluarga tiang pelungguh pelinggih, maraq tiang siq beruq bapaqte, inaqte, papuqte, baluqte, sampe dateng biqte, saq ndeq tetaoq-taoq nike, adinne. Mudah-mudahan bije jari juga yang telah mendahului tiang pelungguh pelinggih, mudah-mudahanlah Allah icanin di tempat yang seindah-indahnya, di tempat yang senikmat-nikmatnya di alam kuburnya, dengan ucapan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim. Siq ketelu kali mangkin niki atas nama tiang sendiri, tolar bilai jangke mangkin masih panasan minen derike tiang. Lolos sakitne jarine sebab uleq belangar dengan menemeng nike, ie ketepesan, ie garen nike. Bongkor keras setuiq. Laguq araq tujuh rubin ketiq belian nike. Murid deriki laguq ie turun-temurun ilmune. Kanak nike ie tiupan ie, napi aranne, kesune rubin pune suruq, anu, golam sekali ne lemas laguq panasan ie rubin lain sekelem-kelem. Tabarakallah. Nggih, mawinan nike mudah-mudahan ie juga sehat walafiat dan guru tiang pelungguh pelinggih juga Tuan, salam. Tuan Guru Mustiadi dengan Tuan Guru Iqbal juga dalam keadaan kurang sehat, mudah-mudahan beliau-beliau niki disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareng pelungguh pelinggih tiang, mudah-mudahan adeq sampai tuntas puase niki selesai, dan mudah-mudahan tedait Ramadan, Ramadan, Ramadan siq akan datang. Mangkin semenda idap tedateng bulan puase niki. Inaran ndeq telelah-lelah idap dengante. Selung-selung dateng puase, selung-selung dateng puase maraq nike. Mudah-mudahanlah tiang pelungguh pelinggih tebedait malik kance bulan puase, puase, puase siq akan dateng. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma nawwir qabrahum bi nurir rahmati war ridwan. Allahumma sub ala qabrihim sabibar rahmati war ridwan. Wa mun alaihim bi jazilil afwi wal karamati wal ghufran. Allahumma ij'al quburahum raudatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma anzil rahmata wan ni'mata wal fadlata wa ridwanaka alaihim wa ala jami' ahlil qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arzuqna sihhata was salamah wa dawama sihhata was salamah wa tamama sihhata was salamah, khassatan lana wa li jami'il hadirina wal hadirat wal ghaibina wal ghaibat wal muqimina wal muqimat wal musafirina wal musafirat fi barrika wa bahrika wa jawwika min ummati sayyidina Muhammadin ajma'in. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Karim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Siratal mustaqim, siratal ladzina. Bapak-bapak tiang, umi-umi tiang, inaq-inaq tiang, amaq-amaq tiang, sami jamaah pengajian. Alhamdulillah, ndeqne terase pelungguh pelinggih wah araq leq hari yang ke-12. Karing telu jelo ampoqne 15 jel. Napi base Nabi fadilah kelebihan daripada ibadah ngaji, solat tarawih, solat subuh, solat isya, magrib. Sampai terus mangkin jaq menghadapi waktu zohor. Basa Nabi, dengan saq umatku saq berpuasa nike eraq gina dateng. Jaa yaumul qiyamah wa wajhuhu kal lailatil badri. Eraq umatku no gina dateng sepuasa, seibadah leq malem saq ke-12, nike gina dateng leq jelo kiamat, jaqne jauq muane maraq ruen bulan. Allahu Akbar. Maq ruen bulan, apaqne maq ruen bulan? Bukan bunderane, cahayene. Nur, muan pelinggih berseri-seri, bercahaya, bahkan ie langan tandoq umatne siq Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam leq hari kiamat. Kiamat nike lueqne telu macem. Sebagian ulama araq due, araq kiamat sugra dan kiamat kubra. Mbe kiamat sugra? Kiamat sugra kenyengkante sakratul maut. Ie nike artine kiamat sugra. Melet side? Pada melet. Nggih. Kiamat sugra nike kenyengkante sakratul maut. Umi-umi, inaq-inaq. Leq derike, tabarakallah, dunia niki bergoncang ruene. Terus amalde maraq entan TV nike kepenggitan. Nggih, dengan saq bagus amalne, ie saq senyum sambil matene tengne melotot keras, ie serminan amalne saq bagus. Nike, bahkan dengan sampai kebalik, lamun sampai kebalik, bunderan matene saq putih jari luas, saq bidang jari dalem, jari lengi amalne. Allahu Akbar. Nike wah dengan saq lengi amalne. Nike, bahkan jaq kemotoq, kenjering, bulun awakne ngangkat. Nike ie serioq amalne leq dunia niki, ie lengi doang. Girangne bau manok batur, girangne bau nyambuq batur, paoq batur, nyoh batur, anu batur. Nike, jaq sengaq ndeq naraq ndeq ngeraos jemaq nike side seluruhne, bakalan tong tangkong saq kedune satu ie ngeraos. Pada maraq mangkin, napi jaq kedune saq mangkin niki jilbabde, tangkongde, kerengde, ie jaqne berbicara eraq di hadapan Allah. Akan lueqan siq pade betangkong. Lueqan siq pade bekereng. Kan? Empat siq betangkong. Nggih, bejilbab empat. Dengan jaq ngeraos eraq. Ya Allah, kaji kedune lekaq ngaji. Laeq. Lalo jurusan ketujuh jauq-jauq. Langan lekaq, ni kaji jari saksine. Saq nike, no, lene pakaian saq kedune mangkin niki, Bapak Ibu. Kopiah, ketopong, sorban, selapuq nike jaqne berbicara eraq di hadapan Allah. Nah, nikelah kenyeke sakratul maut, ie kerane kiamat sugra. Kiamat kubra dateng, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Lamun dengan syariat, napi anu kiamat syariat, karemnya dunia dan semua isinya. Jaqne nyelem dunia ni, di dalem nyelemne jaq hancur jari bubur dunia niki. Wah side tiang, wah beh jage taoq te wah. Ndeq tetaoq, wah bejulu, temateq tejo siq Allah Taala dengan siq solah-solah nike. Tebuiqan dengan semesiaraq imanne. Temateq, tebaiq, tinggal manusie saq maraq sampi, maraq bembeq, maraq bebek, maraq manuk. Ie jaq adeq siq Allah Taala julu dunie. Nggih. La taqumus sa'ah, dan Nabi, hatta la ya'budallah mi'ata sanatin qabla zalika. Ndeq lagi terjadi kiamat nike, bapak-bapak, sehingga ndeq naraq dengan menyebut nama Allah selama 100 tahun. 100 tahun nike ndeq naraq dengan kene Allahu Akbar. Ndeq naraq dengan kene Muhammad Rasulullah. 100 tahun nike pun beruq negin jaq terjadi searan kiamat. Percaya pelinggih? Nah, nike ade kiamat syariat, tenggelam bu karem lene. Karemlah dunia ini dan semua isinya. Lamun ayat Quran sakira, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha," bergoncang dunia niki. dengan segoncang-goncangna. Wa akhrajatil ardu asqalaha, jaqna sugulan isin tianna. Ulah saq maraq-maraq beleq, saq keneq ini beleqna kena sugul. Batu saq beleq-beleq di dalam dunia no kena sugul terbang ke atas. Tulak teriq malik. Niki, lamun ndeq percaye, lekaq juluq joq kiamat bejulu side. Yo. Nggih percaye nggih? Wa qalal insan, ngeraos manusia-manusia. Ma laha, ape ni? Ndeq tetao antegi nyeboq. Jari nyeboq je bawaq beton niki, batu no beleqan siq sekeneq niki gen teriq. Mbe jari nyeboq? Nike. Selapuq te naraq ayam te jaq nyeboq wah. Jaq te dunia niki noh tebuiq ancur, gulungne siq Israfil terus teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarine siq Allah Subhanahu wa Ta'ala setengah riwayat dunia lain. Ceritene en jamaah eraq nike, en telepas teluq langan leq masyrik niki, ngelompong naneng masyrik, magrib. En telepas leq magrib, ngelompong naneng masyrik, ngenontan ndeq naraq napi-napi suruq ie kesandaq. Ya Allah, nikilah kiamat. Ya, kiamat dengan syariat. Lamun kiamat dengan tarekat, karamnya pandangan orang yang salik. Salik nike orang yang berjalan menuju Allah. Nggih, side niki ye arane pandang side arane dengan salik. Bapak-bapak niki ye paran aran salik, side salikah nine lekaq jok lalo taoq ngaji. Nike ye karena karamlah pandangan orang salik akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak sekali-kali dia ingat kekasihnya, tidak dia ingat kepada anaknya, tidak dia ingat kepada suaminya, hanya dia ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq dia baik nangis, laguqne, "Ah, baik ku nangis, urung kula dong ngaji, baik ku nangis." Tuh, baik niki dunia, cakap ya menghambat ite inget Allah Ta'ala, hawa, nafsu, dunia, setan, iblis, niki lime. Ndeqman, napi ndeqman hawa, ndeqman dunia, baruq ne bayi doang nangis burung tambah ngaji. Nggih, alur ben nangis. Adeq saq gelis beleq. Nu ye olahraga nu lamun nangis nu side. Silaq be, kalau menaraq bayi te. Lamun sunggulan dalem tian inaqne ndeqne nangis ya. Pakoq aye. Nggih, becat lamun araq leq puskesmas, leq rumah sakit, becat suruq dokter tamaqan ye alat deblongne. Ye araq okeq-okeqne niki deriki taoqne ndot leq anak elaqne nike. Tiang lain niki saq nomor telu jarine. Nomor empat, Indah nike. Sugul-sugul lang dalem tian ndeqne nangis. Nurak tiang. Mana dokter cepat tiang. Kalau ndak diatasi, pakoq saya punya anak nanti tidak bisa ngomong. Le, surak tiang. Semprak dokter-dokter nike. Terus dateng dokter tamaqan ye alat nike. Tetek leq setrum, leq rumah nike. Dalam rangka singkat, pun perlu sedikit, maraq manuk beleqne. Ye pun nangis. Niki saq pakoq-pakoqne, ye wah nike. Berarti ye bangge leq inaq lamun nangis sugul no, ye bangge. Nike. Jadi ngumbe tangis basen dengan sepinter sedunia. Aran judulne kitab nike, lamun sengke bait kitab tiang araq tiang kebeng, judul kitab nike judul Orang Sepinter Sedunia. Itu no. Karena saq nangis nike pertame nangis, ye ngucapkan syukur jok Deside Allah bahwa ie sugul dalam keadaan sehat. Si kedue kali, makne tangisne, sugul nike sambil neterek nangis sugul, inaq. Sugul dalam keadaan sehat, inaq. Assalamualaikum. Ye ngucap salam jok inaqne, ye ngucap salam jok bapaqne. Nike makne tangis kanak. Terus ketelu, makne tangis nike, ie ngucap salam ke kanan jok seluruh para malaikat Allah. Ie ngucap salam ke kiri, aneng seluruh dengan beriman. No makne tangis kanak sebelum subuh langan leq loang, uha, uha. Nggih. Ibadah doang sugul panggih. Dah kamu sida nyebut saya parang bedempok bae sekinade. Inget lah ada sesugul. Nggih. Nggih, gamaq kelelahne 9 bulan sosoq rue pengentutan. Gendak julu jengking mudi, lendong tian maraq ebek, huhune maraq bong. Sipe begawean nie bapak-bapak ni. Tuh. Iya, tuh, kamu doa, ya. No, araq dengan, iya, kule nganak seninaqku babu di berindot, dah sumpah, ya. Nusa setan ente dah kalau, ya. Nggih, dengan ie tane jaq pertahankan nyawane leq to side. Dengan nine ie taq pertahankan nyawane. Tiang jaq ketuan beng mine. Gampong side katuan gampong, biang di gampong-gampong, wah. Nggih. Dia bilang tiang tame waktu saq, iya, ke tiara dia terakhir ada rumah sakit. Udah semprak dokter ni. Eh, seninaqku ni. Maka dah guna biang tame dah tiang. Tupaq lawang nike. Nggih. Ni tahu kan, nah, saya kira ndak suaminya, Pak, mohon maaf. Segera dengan mame gin mele tame jok dengan nine nganak lah tiang. Mun tiang alur setiap nganak istri aku duluan dah megampung lah tiang. Nggih. Aku niki sepaling kodeq ni jaq. Jangke pelaus nanti aja ke mangkin. Lalu, ndeq naq te-WC, ye lalo jok Ibu Sidni, Hajah Sidni sede jerneng nike. Tedemak tiane, oh, ye mame anakde. Umi niki lene. Sampi sie pantiang, ye banteng, sie pelek, leq tibu lilin. Jangke masih ongkat jari ke Sarawak, lalo sie pelek. Ya Allah, jate ngurisan tegorok sampi. Coba, leman jemaq nyunatan, tegorok sampi ngeno. Terus, Rumah Sakit Bhayangkara kene lahir side. Dateng leq derike, semendak, nibe tiang besandar, ya, tembok kan nike. Terus nangis, engkerang, nah, mame maka tangis, dene tiang. Bare-bare, ndaraq moyne sugul suster, dok. Kan, kuase pun tiang bae, nike keramat no, dok, tiang sujud syukur. Duit tiang kepada, punya mame, jajal langsung sujud syukur, ngono. Maka sugul-sugul dokter sampai kene-kene bae. Tiara nike, ye nine, anakne Pak Tuan Guru, maka tiang momot ngangos tiang. Ngene apa tiang? Momot, burung tiang sepur, burung tiang sujud syukur, agak mangkin saya kepada ipiran side. Ah, kurang usenina burung dah syukur-syukur mami dah kalau tiang. Dan darah anak aku tinjot dah tiang. Burung sujud syukur. Payu sempino ngelagak pas semakin. Tejual payu dengan si burung mame, manike sangkot ne lukmun si sempini kamu saut dok lambah. Isi pelik tak lain. Ibrigat si sempini ke yang beli le adat mun tekadu sangan mame jemaq dek murisan tegorok sane dah tiang. Unapi nine burung tegorok kaya lembut. Ndeq burung tegorokan, tegorokan lainan. Sampi manike dan salah-salah, ye girang melau saq sekeq tie. Kalau kodeq ne, laguq ye kembing jage ye side, asal tiang sakit, tiang sakit wah ye. Asal tiang panasan, tiang milu panasan. Maraq dengan besopoq pusat ngaji nike. Ye kembing jage. Nah, kan niki kan mele leq Jawe mondok, milan jauq te jok Jawe. Nike ndeq nuaq pedem sampai sekian bulan tu ndeq nuaq pedem. Tiang doang leq julune, tiang doang nangis-nangis lonto. Gara-gara saq merariq kakaqne dengan ulih leq Kiai Serne, Kiai Fawaid. Nike engkah mele lalo. Ya Allah. Susah niku tao belas tabah ku niku tao. Pilih tini-tini tepodokan. Dia jauh jauh pagutan. 3 bulan turun dan ini pedam masih. Nggih. Padahal jam 12 kene kumangan dan nelpon, telepon si ustazah itu, tatongan nasi, tatongan kanduk. Bahkan kepeng ni nah kurang ye. Ye tu ninggal ustazah, ustazah tu kepeng. Laguq napi ndaq dikata. Rara pulih malik. Leq derike side jadi napi arane? Jadi anu baturne, ye bani ceramah ndeq masih kelas sekeq wah banine. Nggih, sampai Mekah tegitaq YouTube-ne waktu nike. Nggih, laguq napi kan lain-lain dendeq. Tiang tetep jaq bau angenne, dendeq susah nah, ite wah berbede-bede tebeng, insyaallah taala. Aku saq sili cocok sebagai dengan toaq, lamun dengan-dengan saq wade-wade diriq telengoq. Tiang, aku cocok sili, aku doang sekene bapaq adeq wah sili side tiang. Nggih, Allah Taala no yang maha bijaksana, yang maha kuasa. Ya, aku doang kali ku sekolah kan bani ku muni leq julun Menteri Agama, Menteri Koperasi, wah dia ku kocok, wah doang ku kocok sino-sino, wah gubernur lah dia. Yang dia ketuan, Tuan Guru Bajang lah jadi gubernur. Niki se-NTB Tuan Guru, se-NTB Ustaz, seluruh pondok pesantren. Leq niki leq Hotel Konvensi Narmada no taoqne. Betul, aran wah jadi menteri Pak Surya Dharma Ali. Sebelum acara dimulai, maka kita mulailah dengan doa. Tiang tanggung jamaq-jamaq, kalau ndeq tiang barang niki lah, kemarin menyebutan yang akan berdoa Tuan Guru Muj, Muj, aduh, kuat lah, kalau ini gitu. Terus Tuan Guru Anas akan pancor, banyak pekurung, malik kan uselah di luar, nyorban, kalau nggak sorban, manik, dia deket gubernur, dia deket bupet, anu, menteri agama, ndeq tesuruh. Ingat, ndeq bejaq mele kane. Iya, Tuan Guru Anas tu. Sang itu Tuan Guru Muzhar maksudnya, mbak protokol. Oh iya, sudah ini Tuan Guru Muzhar. Harus teri minyak baru natuah lau menteri ndeq. Kayak berdoa letiah. Teri daru balak sili terbaik lampak baik. Putiang paling, oh, paling jauh tau dia. Nggih, udah leka, cengak doang Tuan Guru, Tuan Guru nike se-NTB nike. Maupun saudara gagah-gagah dan Tuan Guru satu berdua dia gitu. Nggih lah situ jamaq-jamaq betangkong kantong segi, kita selawat kita tu. Segi kantong tangkong tu. Tiang taek niki keduk tiang hormati, tiang taek. Terus sebelum saya berdoa, saya mau tanya dulu Pak Menteri letian dengan Pak Gubernur, bagaimana bentuknya dan sifatnya pejabat yang mau masuk surga itu? Surat tanggal seluruh menyurat. Karena awak ketua ada Tuan Guru, malik ketua. Ada tahu ni. Bagaimana bentuknya menteri ke, presiden ke, gubernur ke yang masuk surga itu? Ngebir wan. Bekulung pertuntelan dari saq due tie. Saling tegal. Allah dari gubernur kance menteri agama. Ni bebos jawab ini. Silaq main tiang ketua ni dia. Tahu dia gubernur dia? Tahu dia gubernur Lombok ni? Ite tahu karena profesor doktor. Gubernur lagi ite ni dah tahu ite. Ni tahu ite. Nah, para dia molah sekumbe otak, sekumbe rakyat dia tanggung jawab era di hadapan Allah. Bupati sekumbe rakyat Lombok Barat dia tanggung jawab di hadapan Allah. Nggih, nike. Ini dia keliang pun masih era dia bertanggung jawab di hadapan Allah. Nggih, kena dengumbe. Ndaq ke angen-angen beras raskin doang. Ya, ya. Jamaq-jamaq te muni. Awas keliang. Muni dia tahu adil di rakyat era dai terima iya dia. Tiang ja. Nggih, mangkin pire dengan wah calon bupati gede, calon DPR, DPR gede, yang deriki. Ini wah berjanji-janji dia tiang. Udah mah terjanji aku, aku manusia sepat lah dia. Nggih, tokol mudah jari tun dulu. Memang ape jaq mele de? Kena doang kali. Ape mele de? Mele de ndeq tebeng ape-ape. Nggih, ya, Jala Rubin, Pak Nur Zaini kete, PDAM nike. Tanjung Gunung, tone lepas sembako sekumbe yang bilang gubuk-gubuk. Laguq deriki ndeqman araq, ye kete Jala Rubin. Gen tiang rere, be tiang sini. Lamun niki, negara sekance-kance no, aku biase kajian ni. Memang pirang masih kance Pak Zaini jadi bupati, saq kete Pak Zaini milu kete ye. Angki ye ke nyalon jadi bupati. Badaan te masyarakat nike Tuan Guru sengaji-ngaji nike. Nggih, tiang badaan masih dalam dekat niki. Nggih. Oh. Alam wah tebeng kepeng alam. Masya Allah. Nggih, tesuruh ye gede ketika ngaji ini dateng saya lagi. Ah, adik-adik wah langan dia. Nggih, kance Al-Mukarram Tuan Guru Nafsin, kance gede. Para ustaz tangan le, ini le tepung, nasi ini kan jam tiang umroh Rubi niki setiang. Ye kance dateng. Dengan calon DPR, DPR provinsi, wakil lagi ye nyalon jok DPR pusat dengan PKS dateng kete. Nggih, kete jauh keroan sikit jauh kance buku PKS dengan kete masih terlepas bae. Maka keroan ni kena pondok pentian ni baca te keroan ni nanti. Nah, nikilah searan kiamat dengan thariqah, dengan lekaq, dengan demen jok Allah Ta'ala, yaitu karem pandangan orang yang salik akan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tiada sekali-kali dia ingat kepada selain Allah. Dia ingat jok selain Allah, ya Allah doang lekaqne, bejempangne, itu hanya Allah lah tempatnya menggantungkan diri. Ye tepat aran kiamat dengan thariqah. Man salaka thariqan yatlubu biha ilman sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah, Nabi. Sai doang gampang naenne, molah naenne, lekaq jok taoq dengan ngaji no, eraq ye paling molahne bejempang jaq menuju surge. Paling deang naenne jaq angkat jaq laun nuju surge. Dokane ite kadang-kadang nggih sareng ite waktu. Sane ngaji, aduh, ngaji gawe ni semua. Perasaku ni ngelawan ni semama, anu, ni, anu. Ni naraq dengan dia ngelawan ni semama. Lamun dia ngelawan ni, dia jeri. Nggih, ngelawan ni nggih. Nggih, ngelawan ni dah pun jeri, jadi ngelawan. Kan? No. Nggih, tabarakallah, masya Allah. Nah, niki lah. Tanden kiamat dengan tarekat, nene, di dalam kitab nike, pertama-tama, yaitu cinta yang tiada putus-putusnya. Atene no hanya inget jok Allah Ta'ala, ye kena cinta yang tiada putus-putusnya. Sino tanden dengan kiamat dengan thariqah. Lamun kiamat dengan syariat yang masih perlu, lenyaplah dunia niki. Gene sede berantakan dunia, gene anyong jadi bubur. Nggih, ndeqman teturunan nerake siq Allah Ta'ala, wah dunia niki hancur sengaq ie wah tanden kiamat, wah nike termasuk kiamat kubro dengan syariat. Lamun dengan tarekat masih beru, atene tiada lain hanya Allah. Dah kata, pire jin beras de sekilo inaq, diwir ke dengan no, ate tetep inget jok Deside Allah. Dia tetau ate te saq inget nike. Dia tetau ate te saq inget nike jok Allah Ta'ala. Laguq tetep ate te maraq magnet jam nike, berdetik, bergetar, berdenyut-denyut di dalamnya, hanya dia ingat kepada Allah. Ye saq meletan isi dua hamba yang meletan ate saq berdenyut dengan kalimah Allah nike, satu malaikat, dua setan. Laguq ndeq bau-bau ndaq, ndeq kanggo, ente gin ketuk, jok tono, rahasianku no, rahasianku kance hambaku, yaitu hati yang paling dalam nike bergetar dengan kalimah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah sekelumit dari tanda pelo, tanda kiamat dengan tarekat nike, dengan selalu mahabbah cintanya jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa tebaca kitab yang sekediq mah. Tetutuan niki burung tebaca kitab no. Nggih. Nilai hadis no langan bait di depan. Ni an Abdurrahman. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdurrahman bin Auf, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala. Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allah lah yang Maha Besar, Allah yang Maha Agung, Allah yang Maha Mulia. An Abdurrahman bin Auf niki salah seorang juga sahabat Kanjeng Baginda Nabi yang bernama Abdurrahman bin Auf. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, ia berkata, ia bersabda, Ja'ani Jibril. Telah datang kepadaku malaikat Jibril. Nah, kadang-kadang ie niki dua kali, dua firqah. Araq kena Jibril nike bahasa Suryani, araq kena Jibril nike bahasa Ibrani. Nah, dengan saq bertarekat, ie tesalaqan siq dengan ndeq bertarekat. Zikirne kedengeran kena il, il, il. Padahal itu dia katakan Allah, Allah, Allah. Jibra artinya hamba. Il artinya Allah. Begitu apa ni il, il, zikir. No, dengan saq ndeqne, artinya pada lain-lain, siq tetajah siq gurunte. Namun zikir dengan tarekat Darul Falah nike sampai iza ghayatal mahabbah sakatal adab. Lamun zikir sangat cintane jok Allah Taala, sede adabne. Kan saq paling fasih memang la ilaha illallah. Itu yang paling fasih. Laguq karena saking cintanya, saking mahabbahnya kepada Allah, il, il, il. Kedengahan. Ongkat sekali la ilaha illallah, la ilaha, kortingne ye kata nike. Laguq nike, il itu Allah. Il, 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 il Allah. Karena ye ngadu bahasa Ibrani pada para malaikat Jibril niki. Kata Jibra adalah artinya hamba. Hamba yang besar. Jibril niki yang jaq tetuangan aiq seluruh dunia. Lantong-lantong pendek te ukuranne. Jaq sungkulan selapuq te kance aiq sedunia niki. Pun tesir serokan jok sirahne, ndeqne gen ngitik setitik jok dunia niki. Bapak-bapak, beleqan eneng anjeng Jibril, ndeqne semaiq leq dunia niki. Nah, niki, ie teparan aran Ghaibul Ghuyub. Percayakah side atau ndeq maraq nike? Lamun ndeq percaye, sengaq niki malaikat nike rukun iman. Rukun iman. Jadi silaq te pade percaye, din hamba Allah si paling lueq adalah malaekat. Mangkin niki saq lebih dengan 300-an. Di taoq ni kanak pondok doang meh 300 tiang. Kanak pondok doang 500-an lueqne lebih. Niki malik terobos side hampir tejaq dengan 1000-an niki lueq te. Selapuqde dipedaskan oleh malaikat ziarah di bawah beton niki. Jaq lapor side mangkin setelah selesai ngaji, jok Deside Allah. Istilahne aplus arane. Malaikat saq turun rubin leq megerib, mangkin taek, jaq ngelapor ite jok Deside Allah. Malaikat saq turun mangkin, baris leq megerib tande taek. "Kaifa taraktum ibadi fid dunya?" Ya malaikati, base Allah Taala, "Ye ngumbe panjakku tinggalin meq di dunia no, malaikatku?" Lalu jawab malaikat, "Taraknahum wa hum yusallun, taraknahum wa hum yatlubunal ilma." Tinggalin kaji, panjak de kaji saq leq dunia, araq jaq kenyeke sembahyang, araq wajah sembahyang, ye lekaq lalo nuntut ilmu. indah, bagus. Bagus tapi ndeq? Kaifa taraktum ibadi fid dunya, taraknahum wa hum markud. Tinggalin kaji panjang kaji di dunia no, ya masih pada merek. No. Dende merekut sangka, sande mele ngaji no kadang dia telu ngaji, umbela merekut-merekut. Nggih, sekali niki sebulan-bulan niki de ngaji, kance dateng 11 bulan, beleqan masih pahale de ngaji sebulan mangkin niki. Kance saq 11 bulan jemaah akan dateng niki, kan 12 bulan, bulan niki kan. Nggih. Jadi di bulan Ramadan niki de ngaji sebulan pol, sebulan suntuk, kance jemaah de ngaji di luar bulan Ramadan, 11 bulan masih beleqan pahale saq sebulan mangkin niki. Ibadah telipat gandaan pahalene. Lekaq de ngaji nike lebih kan fi kulli qadamin lan Nabi ka ibadati sanatin. Setiap langkah umatku saq lekaq ngaji no maraq beleq pahalene ibadah 1 tahun. Lamun bulan puase lekaq ngaji seperti orang satu langkah nike seperti orang ibadah 2 tahun. Kejar waktu ini walu ila pahala Tuhan ni. Jerak nggih? Bapak-bapak ngumbe. Jerak. Nggih, jerak-jerak bah wah keluian wah. Nggih, lucu he jari dalam. Man shoma Ramadan dan dengah Tuan Guru nyurah, summa atba'ahu sittan kana yaum saumuhu saumud dahar. Sai-sai puase bulan Ramadan, kemudian ikutina enem jelo, pitu jelo, leq bulan Syawal no separan puase sunat, maka orang itu seolah-olah ia berpuasa bertahun-tahunan. Coba dateng puase bulan Ramadan siq mudi, ndeq ne puase. Berokok. Yo johe makane berokok. Maka tegur-tegur meq. Allah Taala tetegur. Aku tegur meq nak ilah. Iye ruaq meq wah ngaji ente sini. Apa bi ngaji maraq aku? No, yo makan ngeno. Sai-sai puase leq bulan Ramadan sebulan. Ampoq ngikuti Syawal no saq pitu jelo sampai lebaran topat, maka dengan no ye puase bertahun-tahunan terus. Jadi aku, meh jangan puase lah mati. Berutang Allah Taala dari aku. Allah Taala berutang dari dia. Ya, dia belum mati. Salah juga. Nggih. Sekali ni bau sinau sahur, leman bau sinau sahur utang mana lah. Pun maraq niki santren cerite Bani Ismail, maraq nike. Pun nyurak ngiring leq santren leq mimbar nike. Ya Allah, kaji runah jok tekaji kepeng sejute doang. Adeq saq bau siq kaji sahur utang kaji. Lamun kurang sekeq, ndeq kaji terimaq. Mule doang, nyurak kependaan Ismail dengah ye suarene. Pun kurangan 50 saq sejute tu, pun lepasan tamaan dalem anu, pluk menteri. Oh, maha murah Allah Taala. Hitung-hitung kurang 50, dakaqne kurang jaku terima. Dakaqne kurang ku terima. Wah, Ismail apa geledek sedot. Nyala ku kali nya. Jokan di, terus bare sekenian bait, bare kaleng-kaleng kedok IPT. Yo, mbe kepeng jo, kepeng sai. Kepengku sama ni, ndeq kuah kene ye Ismail beng kepeng mai. Kurang sekeq ndeq ku terima, ndeq kuah kene no. Aku ngenden Allah Taala. Ya Allah, icari kaji kepeng sejute, lamun kurang sekeq ndeq kaji terima. Laguq Allah Taala uji kekurangan sekeq. Dipanggil dia, side kalah. Lapor saja Ismail jok biar kepala desa, kepala desa digetok sekali, tepi sampai datang kejaksaan tekueh, kene kejaksaan sepi. Ndeq siq bejawab, ndeq kuah ngendeng leq ie, ku ngendeng jok Allah Taala. Nggih. Ite saq jari manusie belok enak. Nah, kagak dulu mah, dulu pasar dengan kepeng. Dong bungkal. Ya. Nggih. Bayu kalah jari bayune kepeng saq sejute kurang 50 no. Nggih. Alas kusur utangku dan Dengan ngendek tu kalau tak ada rasa. Nah, nike ye bahasa diplomat tuan side. Araq menterine, meh cerite cara juga jadi. Nggih, araq menterine ye korupsi. Pun buka kopiahne penoq siq telu kelikit. Bidang letak. Pun kene Amirul Mukminin Harun Ar-Rasyid. Coba diserminan Tuan Menteri, Tuan Raja. Nike ruan bidadari penoq di dalam di surga. Sahabat ngeraos kance Harun Ar-Rasyid bejulu, mangkin sai-sai menteri ndeq serioq niki, berarti menteri nu ye korupsi. Ha, coba menteri keuangan, nah, Harun Ar-Rasyid tu. Oh, neneq kaye tetu, Tuan Amirul Mukminin. Ruan bidadari, ruan wildan, ruan buah-buah apel, ruan semaiq-maiq juan. Ada apa-apa. Siq takut teparan korupsi. Laguq ndeq tao ye sebalikne kan. Jujur apa ndeq kan maraq nike. Terus, malik salainan tesuruq ngeno doang. Kurang lebih dengan pituq jage suruq. Pade doang jawabanne. Ruan buah apel, bidadari, wildan, dengan saro ye ririq doang, dengan senyum doang di dalem surge no, di dalem, nggih, dalem surge no. Terus terakhir, coba side Tuan ya Amiral Mukminin serius. Pun yo makan teluk kelikit doang ni. Dibetang. Nah, ni adeq tao ya Amiral Mukminin, selapuqne sini lekaq menteri ni. Ye lekaq, ye korupsi, pecat ye ni. Pun tepecat selapuq. Ye naraq jujur, bikin naraq apa, ye naraq apel, naraq apa-apa, laguq siq takut teparan korupsi, ndeq tao secara diplomat, aranne Johan nike dengan waliullah nike. Waliullah ndeqne sembarangan. Kitab dane Alful Lailah wal Lailah. 1000 macam cerite. Ida rupalah oleh dia kita tolong lain siapa yang jadi periri. Kitab Johan nike lime enam jilid, duitne pelik-pelik. Nike kitab Johan. Temele jadi tukang cerite. Ni satu pete usaha ni kitab ni. Nike kitab Johan nike, tabarakallah. Laguq dengan ye waliullah nike, bapak-bapak. Nah, nikilah kata Jibril memakai bahasa Suryani, kata il itu Allah. Kalau pun dia demen dengar ya, tedoaan baye. Dalam kata il, il ne zikir utama neraka jemaah, wah alur-alur dengan saq zikir utama neraka. Maka kita ni zikir sakit sedo. Kedua, tiang lamun tezikir istighosah ini, mana di tuan diajar, maka kena il, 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 il. Yang di araq zikir memang il, il, di araq. La ilaha illallah Tuhan. Laguq dalil saq beruq kena iza ghayatal mahabbah sakatal adab. Mangkin side bedoyan bayi. Lamun dateng bayi nde, bau debeng ye, jaq debeng ye mangan, kan mangan paling bagus. Mam, jadi bayiku, Mam. Manyang, manyang. Manyang, nde. Manyang, manyang. Ih, cek, cek, cek. Manyang, manyang. Nu si santri ide kangen, bayi nu aku jaga nu suara nde. Mangan, bagusan. Lu makan kena manyang. Mam, cek, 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 sekedi. Cek, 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 cek. Nu, ye dane dengan sangat cinta sampai telang adabne. Silaq. Nggih. Jok bayi nde, jok anak nde, sekangen nde masih beru. Manyang ne. Dengan permangan dia manyang ne. Laguq saking siq kangen ne, ampun dengan no. Nikelah dengan ahli tasawuf nike sampai inaso karena nyebut nama Allah, kena la ilaha illallah, suara dengan sadin dengan yang bagus kedok ne, maka lebih il, il, dengan apa ke baca tadi? Zikir ngumbe nike. Memang araq hadis nike masih sah. Bahasa kena kemudian keruan hurufne neraka maut talana. Laguq dengan saq ndeqne wah tebai'ah tariqah. Lamun dengan tebai'ah tariqah ne mulai ye tanda zikir nike. Nggih. Apalagi lain dalam palah yang kata istighosah malam Selasa, Pak Semak, ya Allah. Dembeh, tulis kena il, il, il. jelas suara kedengaran. Nike sampai jam 1 masih tebamukan zikir. Haji Al-Makrullah nike. Nike tanda saat dalam mimpin istighosah, tabarakallah. Nah, terus Pak Ipan apa lagi? وقال يا محمد لا يصلي عليك أحد. Berkatalah ia mengucapkan, "Ya Muhammad, wahai Muhammad." Muhammad nike mimne huruf empat, Bapak. Mim sekeq, ha sekeq, mim sekeq, malik dal sekeq. Napi makna terkandung derike? Begitu ke pelinggih ke ucapan mim pertama, jauq ajaran makrifat. Ha nike jauq ajaran hakikat. Mim nike jauq ajaran tariqatul muwafaqah. Kemudian dal nike datanglah Nabi ke dunia niki membawa syariat. Ya makna kata Muhammad. Nggih, nike diimani, dipercayai. Isiq tiang pelungguh pelinggih adeq tepada percaya, adeq tepada iman. Sangkaq iman nike napi artin iman yang sebenarnya, Bapak-bapak? Leq ragan pelungguh pelinggih tiang, makna iman nike adalah penerimaan rohte di hadapan badan, penerimaan rohte di hadapan Allah. Ndeqman tebaiat roh nike, ndeq mele terimaq bawaq badan nike. Ndeq mele terimaq awakte. Jadi makna iman nike yang sebenarnya arti iman yaitu penerimaan roh terhadap Allah untuk masuk ke dalam jasadte, ya aran iman. Nike. Nike umi-umi, Pak, ibu-ibu. Nggih, saq iman no, hakikat dalam iman no, yaitu penerimaan rohte. Nggih, nyawante kaq roh di hadapan Allah, roh aranne. Lamun araq leq jasad niki nyawe aranne. Nggih, nyawe. Jadi lain masih di dalam qabdatul qudrah, maka roh nike, roh aranne di hadapan Allah. Mangkin aranne nyawe. Sebutne dengan nama nyawe. Nah, nike aranne iman. Maka iman nike penerimaan. Kemudian tauhid araq kedua setelah iman, lalu tauhid. Tauhid nike adalah pertemuan roh dengan nyawa. Pertemuan roh dengan Allah. Bapak-bapak, jaq bedait rohte kance, jaq bertemu roh nike kance badante sendeqman te dalam tian inaq. Wah bejanji roh nike di hadapan Allah laeq bahwa mele jaq tame leq jasad nike. Sanggup ke jaq tame, ya Allah, jok jasadne, lamun taat jok dekaji. Mele percaya jok dekaji. Ya pada baiat selapuqte. Dengan musyrik, dengan Hindu, dengan Katolik, dengan Protestan, dengan Konghucu, napi pun aranne, pada ongkat baiat laeq di hadapan Allah. Pada ongkatan laguq setelah dia engka maraq niki setengah riwayat, lamun anak dengan kafir, demene sugulang dalam tian inaqne, buq mate, masuk surga juga. Masuk ia ke dalam surga. Laguq di dalam surga, ia tetamaq langsung jok pondok pesantren Nabi Allah Ibrahim. Nike dengan saq saleh nie. Kanak-kanak saq sugul mate dalam tian inaq mau seminggu, sebulan, 3 bulan, mate nike, ia langsung mate, tamelah ia di dalam pondok pesantren Nabi Allah Ibrahim. Nah, kanak qila setengah riwayat, anak-anak dengan kafir nike juga akan masuk ke dalam surga, tapi ia jadi pelayan. Ia jadi pelayan, ia jadi jauqan dengan, maraq di dunia niki saq pelayan no, jadi jauq ayaq, jauqan ite aiq, jauqan ite nasi, seduhan ite kupi, jadi lamun pondok jok guru ndeq jadi pelayan aranne, khidmat. Ia berkhidmat, ia taoq mahal nike saq khidmat nike. Nggih, ia jarang dengan saq bertahan berkhidmat di gurune no. Nike berkhidmat aranne lamun jari anuan kupi, temue, anuan kupi, batur, anuan teh gurune, nah, nike bukan pelayan. Nike ia berkhidmat. Jalan itu nanti Allah menilai hambane. Jaq tebeng ilmu berkah, dan kali jarangan ngaji. Nggih, agak tiang ndeq naraq dengan jaq sadu tiang jaq tao ngeraos maraq niki. Naraq. Sengaq napi langan jam 10 sampai subuh. Sekalian jeraq te belian lalo, tiang beli bubur juluq, Tiang sembahyang cepat-cepat, gerak, dipecat-pecat, pire lalo adu rakaat, ndeq tiang wah tao aran berjamaah sembahyang. Nggih. Gale Zohor ndeq tiang wah berjamaah, Magrib Isya ndeq tiang wah berjamaah, Subuh ndeq tiang wah berjamaah. Siq tiang betul-betul rungu saya punya guru. Jeraq tiang perendi, bahasa kasar, nike terus ngesembahyang, tiang sembahyang gupoq-gupoq. Tu perendi tiang jok paon pete jembung. Lalo belian ie bubur. Tiang toaq lalo beli bubur. Nggih, beli bubur jeraq kulit, beli bubur, apa ni usaha. Tumben kali nike pertame tiang belian nike. Ya, ante tao me baik, kami en walet kule. Mai, kena kena apa mai? Makan bubur itu. Jembung nike. Terus dan bubur putih ni, bubur saq beaq nike, saq putih nundang anggun. Terus tegulaq lah, gulaq siq gule pasir, tegaq keno gule batuk, lain lah. Begule siq kuat begule. Laun putih ketip tegorengan. Harus daraq, lamun daraq madula ni gule pasir. Ganti-ganti se telu siduk siap panjang gule pasir. Ngenjak kuntil itu terus lah, la ilah, lah gule batuk. Kalau ni dong ite kan, ndeq begule. Ndeq begule. Ante batuk ndeq begule. Ya kembe napu ngeno, bukan gula yang membatukkan. Yang dibatukkan no adalah patokan ya Allah Taala. No. Lamun ite kali ite akan apa seminyak-minyak, ya wah luar biasa ni, minyak doang keloran dia. Nggih. Nggih. Kelor, araq Tuan Guru Badrun, aran leq, anu, leq sisi. Ibu-ibu, dendeq takut, semana potong iku. Ndaraq hubungan kance bentis, lene. Ndaraq hubungan kance jejengku. Pade kelor, ite sakratul maut. Sekene bareh jam 9, sakane ngeno bareng kance tiang, ye tame magrib ninggal dunie. Allahu Akbar. Laguq ndeq tuah bukaq ne araq kete badaq ite araq wah laiq tao bukaq YouTube ne sumi nike. Nggih, waktu makaman wah. Ya Allah, ngoneq gamakku ngeraos kance beriuk, yang kekenoq dengan sisi, ndaq bae ndeq takut ne. Aku beruh, aku mulai bae bukaq kitab no, pengajian, jalur pengajian. Isra Mi'raj leq sisi. Leq araq kanak beriki mondok leq, dengan leq sisi. Lalo te leq kebon, te balik kanak nike. Baruq bae kene bismillah, pun dateng menjemput kene. Dateng wah Tuan Guru Muzahar, ibu-ibu ndeq kebani lamun Tuan Guru ne, Tuan Guru harimau, kan. Enggak tiang. Enggak terkenal begal motor tiap sudut, dong harimau. Jadi, sang sejauh kungku macan, dia dah dia, kungku harimau. Jaran dia kungku harimau, araq. Memang tenaga araq di tas yang nonton. Kance sekenoqne. Sekenoq. Lendong sekenoqne. Nggih. No. Kerane ngumbe, dagang tiang kerungu-kerungu maraq niki. Nike tatongan tiang masih daraqne, Pak Semat. Masih daraqne. Sekumbian bau, ngumbe gune bau. Sedangkan harimau niki tabarakallahu ahsanul khaliqin. Menjak kan ie saq meleq lap tawar manusie, lain harimau nike, macan nike. Ngumbe manusie ni jaq keretek. Atene ngadong, jaq kebuyan selapuqne, leq usah kedengan manusie. Mele meq taoq manusie, mele gati, mele taoq manusie, kubar, anu, syarat, ape syaratne? Ngumbe pun berat syaratne, jaq ku mele, seperti ku taoq manusie. Ah, neke kebaitan neke rabut. Ampun tali nae meq. Ampun tali nae meq. Terus ingkus nae meq kiri kawan. Panggung pun tali malam teguq. Ape kelepasan ante batu leq tiang meq beleq-beleq. Nah, ie badaq ante manusie no. Au, ake. Niki, tetu tetali tebecang, pada sebecang sepi no. Tebecang teguq, tetali, ret teguq. Ila kena adu-adu semulai tau manusie, ne. Oh, teperoto, nah, ini, bang, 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 tendaq siq batu beleq. Mele gati, mele tau manusie, no. Ni wah, ie manusie, ne. Aku anak manusie, no, mele tau manusie, no, 1000 akal. Kali tau manusie, begumbe-gumbe aku nengamuk, ie wah teguq, to, no. Nyembau bau, lamun ndeq besaha bejanji kane ndeq meq gingkaken manusie, anu meq pelot-pelot tiniq paq lekaqante. Ke ngumbe, Meq kakan aku, kule kanan te, kali meq kakan aku, ndeq kule kanan te. Laguq mele besahabat kance aku, selametan aku lalo segale macem malabahaya, malapetaka leq dunie ni, kule kanan te. Muhammad, ndeq mele ku kakan bae, engkang ke kakan ku te. Bayu ngalahan, oke. Neke wah, ku tao manusie ni seribu akal. Laguq sanggup julu. Ndeq mati ni araq keris jongko ni. Ndeq kurang tak kasih kenoq doang tebalas mati ente, sekali bayatan doang ente. No, kepada, padahal niki kemarin jadi nak kata apa-apa. Dia lekat sedia, dia lekat. Rumah dah ada ke, ni kurang atas, ayat tu ada mati ente. Penting udah mele ni keke aku, kaku aku, kakak aku, bukan awak. Laguq berjanji, bersumpah. Besumpah wah, ndeq mungkin kendur ente. Si penting tebesahabat wah. Ah, meh tebuka tetu, meh tebuka nah, doe akal mendil. Ndeq itu bejanji, mesti kertak ente. Yo, kebe kertak lewah janji ni kan. Keris punya, kalau ada kali mati pada pemaja dia nak kata apa-apa. Ikalah harimau, bapak-bapak. Nah, nikilah artinya tauhid, pertemuan roh dengan jasad, pertemuan roh te gen kembali jok Deside Allah. Saq aran makrifat nike penglihatan. Penglihatan roh te. Jadi dengan setebeng kasab, laguq ite ngumbe ku tejamok kasab, aten te ye penoq siq dunie. Kasab nike araq leq jelateng lain dengan bau kasab, laguq keliwatan kasabne jeraqne sembahyang. Asal nungki ane bawaq ike pegitan tahta saro. Lamun nongaq ane atas ike pegitan aras Allah. Ndeq nuah sugul nike ibadah manggawe. Sehingge maraq nike laguq tinjot ie saq kepegitan, engkah beni sugul, engkah beni aiq udu, jangke mate ndeq nuah sembahyang malik. Pelih entan tebeng. Pelih ente ite leq ie to, pelih ndeqne Allah Taala. No dengan saq bersih ate, laguq wah bersih atene kotor jarine. Nggih, sehingge mate ndeq araq ngucap due kalimah syahadat. Nike, ye pun araq kasab kalbi, araq kasab roh, araq kasab nike due macem. Lamun kasab kalbi, nggih, masih beruh atente terus bergetar dengan kalimah Allah. Lamun kasab roh, kasab roh nike, ente badaq kene, la anak tiang, beberu telah. Ono taun tono. Alo, ye mule omoq. Ye mepes. Ngeno, nah nike, ie langsung kepenggitan. Ie maraq radar nike. Nike aran kasab roh. Tebeng siq Deside Allah, dimanapun, di apapun, laeq almaghfurlah nike. Side, tante, kadang nine nike, ye telang, anu, ku telang kalongku. Sai bibit kalong nike pade nine doang. Mbe jaq tao telang. He, ngelap, ngelap, telok, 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 telok. No, tao ketumputan no, bujur lawang no. Leq lawang no araq embur tu leq lempengne. Alo kayan. Tetu. Baru saat ini sedia, andalan ketuk. Di langan pondok nike, waraq kan suku utama masih di timur lain. Waraq embur di pinggir lawang nike. Tiang kokeh itu, tu anak tumputan. Nah, nike, napi anu kalong nike. Nah, nike orang yang diberikan kasyaf ruhnya, jadi ndeq sekedar maq niki doang, ie kepenggitan langsung. Tiang ini kepenggitan, mamaq telinge dedare ini, iman mukmin ini kepenggitan. Noh, jadi ngumbe, ie kotor. Jadi, saq aran makrifat, penglihatan roh terhadap Allah, penglihatan roh terhadap jasad yang bareng pelungguh pelinggih. Nah, nikilah terus, wahai Muhammad, la yusalli alaika ahadun. Tidak akan membaca selawat atas kamu seseorang illa salla alaihi alfu malakin. Sab'una alfa malakin. Jadi, kecuali orang itu siapa saja di antara umat Nabi Muhammad, baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sekali, atau jawab dengan Allahumma salli wa sallim wa barik alaih, maka 70.000 malaikat memberikan selawat terhadap pelinggih. Nike 70.000 malaikat ngendengan teselamet dong Allah Taala. Kan dapat ipo-ipo baca selawat nike. Allahumma salli ala Muhammad. Dia jawab kena, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bayangkan, 70.000 malaikat memberikan umat Muhammad saq baca selawat nike agar mendapatkan keselamatan. Terus, ومن صلى عليه الملائكة كان من أهل الجنة. Sai sedan apabila malaikat itu telah berselawat kepada umat Muhammad yang membaca selawat itu, jelaslah umat itu menjadi isi surga. Allahu Akbar. Sekarang kita baca selawat, dah kata junub, kanggo baca selawat. Nggih, nike bedane kance Quran. Lamun Quran dibaca, ni kanggo kance kata junub, dia kanggo kance kata haid, dia kanggo kance kata nipas. Lamun selawat diperbolehkan. Nike istilah selawat nike. Dan selawat itu kapan pun dibaca, di mana pun dibaca, kita diberikan imbalan oleh Allah. Lamun Quran dibaca, kane dengan baca Quran harus siq bagus suarande, bengaq dengan iside, atau ite kajuman ruante. Quran itu minta laknat kepada Allah. Ya Tuhan kaji, laknat panjang de kaji ni, ye kajuman, ye bikas. Lena Al-Quran, lamun selawat dibaca, semakin merdu suarande, semakin malaikat turun dari aras Allah mendengarkan hamba Allah yang membaca selawat. Lamun Quran masih beru, ndeq kena makhrajne, ndeq kena izharne, ndeq kena ikhfane, ndeq kena idgham mutawassithain. Ya, lueqan hukum di dalam Al-Quran nike, lamun tebaca. Lalu tiang nuzul jok Sepi. To leq lemer. Mesaqne ngaji ngasar kadu speaker. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ular. Astagfirullah. Dengan ular dia. Eh, di tiang miaq-miaq. Kedokne tiang supir, di teman berdua, "Pak, dia ular dengan sebelum dia wah." Atau ia berkata, "Apa dia baca paling alif lam ra? Lu baca ada ular." Alif lam ra, ular lu baca. Lu biasanya nak saya simak ya. Rere, betiang dan daya. Mana datang balik. Datang tiang dari mana? Rung ni kita lang datang deriki. Parkir motor kecil yang paling masih sini, parkir motor kanak nike malik. Ngasar leq deriki. Aku saya jaga jarak, jaga kan aku masih jaga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asak lendua, basong lendua. Makanya kena asak. Iya, si Najah, aku sama, aku viral. Saya kena ain sin qaf nun, maka asak kena baca. Asak, kalau bayu masih basong, dia kena. Maka dia kena asak. Oh iya, si Najah, sahabat yang viral. Bapak mami leng. Ain, sin, qaf, dia baca dia maka kena asak. Pada amame jemaah baca Quran. Pada si Anten, kak kena asak amaq je. Lamun asak, dulu beli pagutan asak dia. Nggih. Kan cerita ni tiang bareng ngaji ke jam 6 hari ni. Anak masjid tiang ni umroh pira Zar ni ke Zar. Iya ni tahu kena wa iz najaina. Lena marne. Wa iz ngenyak naina. Lamun bapakne jadi Mosin, ketua Mosin, amaq Bapak Muino, amaq Muino, dan keni dua le, dia belum bang ada lain lagu tu cerita. Aku lepas Bapak Met, aku ngaji lena. Lagu si sakat ku tahu sakana Sibghatallah nu. Oh, biar kada baca. Sibghatallahi wa man ahsanu minallah. Lam Bapak Met, nanti teman mondok lah. Terus aku kena, "Sibghatallah." Intal kata aku. Demi jelo kowe tagah. Sin bukan Allah, coba. Sin bapak Allah. Laguq sin menet ku tao, ngoneq-ngoneq tao ku isine ngaji. No, sibghatallah, sin bebatang Allah. Dengan toaq lain. Nggih, niki wa iz najjaina wa iz nganyatnaina doang. Ini tao-tao kena wa iz najjaina. Nah, jadi bapak-bapak pas niki jam 7, saniki endah tejulu, mudah-mudahanlah tican berkah. Jadi sai-sai kirang baca selawat, niki basa Nabi, "Sallat alaihim malaikatu kana min ahlil jannah." Berselawatlah 70.000 malaikat mintakan kita doa kepada Allah, endengan tekeselamatan sida-sida jok Deside Allah, sehingga dengan saq baca selawat no, jelaslah ie gen jari isi surga. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak tiang, ndeq terase-terase wah niki sampe tanggal 12 wah bulan Ramadan niki siq terakhir. Tiang aturin pelinggih ndaq tiang salah, tiang tande-tandene kiamat nike mangkin iwah lueq leq dunie niki, laguq kiamat no jaq lamun naraqan siq Allah Taala. Lamun ndeq naraqan, ndeq tejari kiamat. Lamun laguq wali Quran toq sebut kena masih beru, "Iza zulzilatil ardu zilzal." Lamun kiamat dengan ahli hakikat, tenggelamnya, karamnya pandangan orang-orang ahli arifin, orang arif billah, nike ie tenggelam, ndeq naraq wah gantungan dirine leq dunie, ndeq negantungan dirine leq harte bendene, hanya semuanya dia gantungkan dirinya kepada, ie, karena ie nike kai kiamat dengan ahli hakikat, yaitu karamnya pandangan arif billah, orang yang arifina billah, dengan sebelum betul-betul makrifat jok Deside Allah, ie tenden kiamat dengan hakikat. Nggih. Jadi, laguq no kadang-kadang dengan hakikat no saq khuruj paran siq dengan belajar nahu khuruj an mubtada zahir, lain-lain raosne, lain-lain ketuananne maraq nike. Nah, niki laguq sanget sine perlu. "Ma lam yatahaqqaq wa lam yatasarra', faqad tafassaq," lana, "Man lam yatasarra' wa lam yatahaqqaq, faqad tazandaq." Lamun te ndeq besyariat, Bapak Ibu, ite termasuk orang fasik. Ya, tetap bersyariat dan berhakikat. Barang siapa berhakikat saja, dia tidak bersyariat, itu termasuk golongan orang yang kafir. Naudzubillah min dzalik. Sengaja raosne di rumah raos saq jaq berhubungan dengan badan kasar te, ie berhubungan dengan nyawane doang raos, sehingga seolah-olah jeraq memilih ibadah kena badan kasar nike. Yang badan kasar ibadahne kan sembahyang, puase, nike ibadah sembahyang, sama ibadah badan kasar. Lamun ibadah nyawe nike jane, lamun nak percaya jok Allah Taala, ie wah ibadahne sino. Ndeq nulak lelah rukuk sujud, ndeq lelah nungkik ures, laguq ndeq nie umat Muhammad, ndeq umat kuno le Nabi, lamun ndeq ne pade gawe syariat. Ndeq tao ndeq syariat no, taoq ne dalemne araq thariqah, ndeq dalemne taoq araq hakikat, ndeq dalemne taoq araq marifat. Ya pun, ndeq tebani ndeq raosan side make empat-empatne, badan kasar, ate, nyawe, dan rahasia. Araq kulitte, araq isinte, araq uratte, araq tolangte. Niki ie saq teparan aran syariat, tarekat, hakikat, dan marifat. Niki kitabne ie araq leq awak de doang toq kitab nike. Ie lampaq imande. De duah bace si anu niki imande. Ime doang niki taoqne alif batal imande taoqne. Lueqne 28 niki. Niki rengget-renggetan niki 28 lueqne, Bapak Ibu. Renggetan tabeq walan saq niki 28. Ie hakikat huruf alif bate. Ie bukan alif sino hakikat biwihte. Biwih apa namanya di dalam kitab dengan hakikat nike waktu araq sebut sampai dateng wah tamat araq seluruh jasadte. Jadi, dibaca Fatihah, seluruh badan sudah bergetar, isine di dalamne adalah Fatihah. Ya, Fatihah suruh dia kerang-kerang baca Fatihah langone kan. Nah, nike. Jadi, dia ngaji hakikat, dia ada tabarakallah, dia ngaji alif huruf Quran nike. Masya Allah, maka 30 nike, awak kedua di sini nike, selapuqne. Jadi, insya Allah, secara adeng-adeng, sekediq demi sekediq, laguq ndeqne bau dateng tono selame tegawe ngaji leq dalem bulan suci Ramadan. Silaq bapak-bapak wantah niki atur tiang kurang lebih nunas maaf. Mudah-mudahan tican berkah siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi atur tiang niki jari berkah, jari siq side Allah Ta'ala. Mangkin niki penggitan berkahne. Mudah-mudahan jemaah leq bije jari pelungguh, leq bayi balok pelungguh, doa nyate berkah niki akan dateng dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Oh, beli bedose doang nike. Kon, iya, sani Emiliano di sepama. Ndeq tekanggo berembe-rembe ibadahte. Berembe-rembe ibadahte lamun dengan nine no tepes esaq-esaq artine. Nggih, keruan arane arane seang kan maraq nike. Wah keruan ie berpisah. Lamun temasih beseninaq besemamaq, ndeq tesapaq seninaqte. Allahu Akbar. Masya Allah. Nah, ie saq ite jari dengan nine juga, silaq te napi ruang kesalahante sebut ie leq julune, napi kesalahan tiang kaq. Badaq tiang, adeq tiang ngendeng tobat ojok Allah Taala, adeq tiang ngendeng maaf leq pelinggih. Jelas nike saq mame no uwah salaq. Jelas tesalaq ite jari dengan mame. Nafkah zahir, beng ie kepeng. Mule beng de araq serupiah, mangkin beng sejute sejelo. Lamun araq. Lamun ndeq araq, kane pade tegel tejengku doaq-doaqne tao berusahe. Ndeq tekanggo. Ie ngumbe ke teperepokaqan diri sama ite bedoe seninaq ke pokaqan diri. Ite kanggo. Angkaq tetep saq mame no salaq, tetep saq mame no salaq, sengaq ndeq ne beng sang ndeq nuaq. Piran masih saq pade sehat, ndeq nuaq beng ie nafkah batin saja tebeng senine no ndeq mele. Jelas nike jaq salaq, salaq ndeq tekanggo bapak-bapak, ngumbe pun semakin tetoaq, semakin tepade harmonis, semakin tepade saling kangen. Nggih. Ndeq semakin toaq, semakin saling jauh kan senine. Salaq. Silaq. Nggih. Nggih. Mangkin bulan suci Ramadan niki silaq. Suruq ie, side saq tao ie, suruq saq nine no ngendeng maaf ojok semame. Ngendeng maaf, Kak, tiang begampung. Tiang begampung leq side. Nggih. Nike. Jadi, insyaallah, mudah-mudahan di dalam bulan suci Ramadan niki, berembe pun salaqte, ampun saling pade maaf, saling maaf. Insyaallah. Kan ie nene kan, tiang becerite piran awal no kan, puase no pertame melahirkan tobat, kedue melahirkan uzlah, ketelu melahirkan zuhud, keempat melahirkan takwa, kelime melahirkan qanaah, keenam melahirkan taslim. Pertama-tama kena tobat. Ndeq naraq dengan nine ndeq besalaq leq semamaq, ndeq naraq semamaq ndeq besalaq leq senine. Pade saq pade jari manusie, araq doang taoqte khilaf, araq doang taoqte keliru. Maka dateng bulan puase maraq niki, mukadimah puase pertama, la'allakum tattaqun, nah. Pertama, taq noah ite tobat, bapak-bapak. Ite saq nine tobat leq Allah Taala, tobat dante sendeq wah rumuq semamaqte. Ite saq mamaq tobat dante sendeq telengoq seninaqte. Pade saling tobatin, tobat leq Allah Taala. Kan manike, taq leq la'allakum tattaqun. Tobat, terus qaf nike mengandung makna qanaah, waw nike mengandung makna wara, araq alif leq julune bengkok, nike teparan alif taksur, nike araq kene ya. Lamun alif leq foto nike, adeq tejari dengan ikhlas. Lamun ya leq fotone, adeq tejari dengan yakin. Jadi tobat, qanaah, wara, ikhlas, dan yakin. Ie makne, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Angkaq suruq pelih bae tejarine. Suruq saq mame no ngaji. Nggih, adeq te pade taoq kan, laguq terus suruq ngaji sang ndeq demen leq tiang pelih. Laguq nang mesaq tiang ape ngaji kan? Nggih, lainan suaning. Adeq te taoq kehidupan dunie niki. Nggih, lamun tiang raosan niki makin belo bapak-bapak ni, wah, bemet-met sedeng mele ule ni. Nggih, silaq tebedoe julu. Dende wae badaan te silaq ngaji, lete. Ngaji, tolong ngaji. Dende ngaji leq bangkil Haji Muzahar no, lete. Saq kene anak, ayah dengan tesetuju kene ngeno side. Nggih ngaji Haji Muzahar peneq kurubi lah. Nggih pun peneq ne kurubi. No, peneq ne rubi tiang. Nggih, ye kena doa nike. Ndeq daraq ngaji, tunas maaf niki bapak-bapak leq side. Tunas maaf umi-umi leq side. Ndeq daraq ngaji. Side ingetan ilmunde mesaq-mesaq. No, lamun te ngaji, side mbe te ngaji? Maq pade begang julu kepeng kete. Nah, jauq de kepeng, side ngaji arne. Wah, tiang suruq jauq kepeng begang-begang. Side ingetan ilmunde paq niki. Ilmunde sini atur tiang nike, ye wah araq leq side. Laguq mangkin lamun selapuq daging pade surahan, do ribut ite. Hei, di musim murah masih ribut. Dengar de, oh iya, wah ilmu pusing. Jadi dengan iya ilmu de side, jangke jam 11 masih de demen laguq nyumpaq de ate de. Kan? No. Jadi side ingetan ilmu de mesaq-mesaq. Nggih, ndeq daraq ngaji. Side ingetan ilmu de mesaq. Sengaq ie pade doang ilmu de. Lamun ndeq pade, tiang becerite ndeq pade ilmu de, padem side. Iya, ilmu pusat. Laguq lamun ie ilmu de, ndeq tini padem. Sengaq bedait ilmu pade ilmu. Maq nike, maq misal pikatan tiang kecial kuning, side pun kecial kuning. Tiang jari gagak, side jari gagak. Jari temen te, gak, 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 tiang kene gak, side gak juga. Tiang kene kecil, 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 side kecil, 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 kecil. Pade kecial kuning. Ndeq ne side jalan tekeno siq tuaq tiang. Iya, jaga dan. Silaq, dendeq, dendeq pade ngene silaq. Kembalilah, laeq kan masih te pade dedare bajang, wah, ndeq kubeng kamu gen pegawean, laun inaqku gen mongkaq, laun inaqku gen nyapu, ongkat sekenoq beraye tedoa ite wah tepelalah siq nerake. Tawah lalo inaqne ke jari nyapu, inaqne ke jari mongkaq, leng beng-beng dateng-dateng, ie wah merariq bedoe anak due telu, ie leq sekapat, senine leq bale betindoq, leq mele bedait. Talaq doang. Tiang no, kan tiang no, Mas. Dia balik aja tu. Betul, betul, boleh buat sempare. Nggih. Nah, niki lah umumnya silaq bapak-bapak, sekian banyak pelungguh, ndeq naraq ilmu tiang niki, ye pada tante ilmuan. Ilmu deside, kan Imam Ghazali, ah, kebiru lalu malik biru, gitu. Baik, doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan thayyiban katsiran mubarakan fihi ala kulli hal, hatta yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw fi'lin wa niyatin wa i'tiqad. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa qu'udana wa khushu'ana wa khudu'ana wa hudurana wa ibadatina wa tamim tafsirana wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin, ya Allah. Innaka antat tawwabur rahim. Amin, amin, ya Allah. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ada-ada, Bapak Ibu, ada-ada, ada-ada. Ada-ada, kemudian, sini kemudian, sampunan daripada saling dorong. Lebih. Allahumma shalli.